bonda mara wa fulani Ale Jemi Una oni bonda mara wa fulani Kile Aleba Una oni bonda mara wa fulani Ale Jemi Uleonge Ale Jemi Benucho balolonge o bale ntoba na ekolo batu bale ekolo na mobio batu balo ye o mena ni kibochi ba joli le mombo ka ba bonga mona vraiment vrai la lolu suku ni nanze wane mochu na mini yo e fidi e kibochi ba ya kwetu na ya wetu lolu suku ni nanze asokolo njoba hata kama na watu ndala kichina alenge aitambulishe na ake watu na mzee karibu sana ibana ene pindi nikiongea vitu vya asili bechuwa bondo na anokanya sana obi watu chaine ni umiono we munda icho tonge aito asili na nili nshimondele tongele eto yasumbua watu na kwamba kama naane juu yikonda bokonda isile kesi manga betu ambaka ikiwemo ineonge basi modai bokonda isile biashara mzee natuma nibo natenda bob na chambele ale mzee ambwele itombwe yabo pindi bokonda bo mu babili chino mama elufu mabi muolana hata kama faranga ole wabo chibili cha ronda lakini mama elufu mabi muolana eno changa elufu makana elufu maomi mamuolana ito maronu suku na chambele ale mzee karibu sana batu bali tayari uumba ite binanji tenda ya wetu na tokiongea inose vitu vya si bia bono karibu sana mzee na unapata mina undelelo wanji itambulisha hata kama na watenda lowe jini lakini enda lopendeza wangao vongewa itambulisha mwenyewe karibu sana yote nivo ite mina tenda lunge nili mubuchi wasu kunikyokwe watu mkinja na ungu na le ankinja na butirwa ala mbele miuchiwa Meshaki Ibrahimu mwana wa Ibrahimu asukuru wililo ankinja lelo chala tatalilo mabele muuchiwa mwashiti ubika sala mwana wa wasimuma bamalinde ucho imawane ninicho ubanshibu chuma tunambuka chakula chetu yetumbuka Longwe Mkeja ungu Ananda Aamba Mtonga Chimu Lusoko na chingitile mbo ya nganja ola nganja na chingitile mbo cha boke tunambuka manga cha so ashibutu alondo amakonda uchangana na mabembe irabele mokonda ibi yalo baleo anga mwemu numbama na botwa machana akanto ataki kon ayo wanda ni boni wa o wane male aji aile miengi ama oni bawe mweta bibi ila miengi baka toabele matala ala mbele pesu mango kyane na bakya balola ule mwana ana ula mele ula mtwacho kode kiba ibati njinga na ngata kondego ushukura ko tula mwana ngo achi obese ko yambuchi beno shibe ese klambuchi bala konjala okemati obese lakini leo kimumchi mpaka akonda ako ile ngwe longe mwana lo bana botwa alo ya kimbochi amachi ino mbochi amachi no yesu kondane uno wa botwa na atumira mbere mwenga ke mtu ayenga akitolo ayakitolo bakaba bichukwe bambochi ila mbochi ya bote bane bote
mpaka wale mtu ikonda wala mtu asokonda tabele mokone wotana wa 15 akonda wa 18 meama wa mabele na bya akonda yake kimo babi alama yake wakama na ashikona ashimo yanga numba ashimo inge yiba nyama mteka nyama balo maki ashimo kala yasho kwa na ashikonda ashito mwikona tabe moyo akotaka to mwigo sisho changa machi na iba bake kelemo kondo babe na bichumba biko mbashi lake mbashi muma nayo konda numba yelake hapana bashi maboza numba yelake ama mbashi buchuma ninako na numba yelake ni malo ko ni malo to mwikonda lomo babibochi na tola to machi nola macho babu bibochi acha wota tababele mo ema Wala macam nak kontra, olah mampaka rumah kembo bala. Tawale balu itu bam mahembe, bayanya memi. Biwa bele mukona nabi. Na pasok kona lambochi ma omi. Lomo mama bena biala, lomo mama satu. Mapusu ma omi, mipanga ma omi. Biwa bele kekele muhita bibi. Na biyika biya na mieda. Bangga baca kemo kota jok, bagaimana jok, tak jadi jok. Bigo ini jadi kemo kota na bapembe, ada ale bigo. Na bana bahaj, tapi beli muya toleba, tapi beli muya ambil mimse, ni mana mereka acimi, mana acimi, mana ibu ni osi acimi mimse. Kalau makan bana baca kemo rolosa, tu mungkin orang musuh baca pakai baca ni wirolong kamakone. Anayo mana akona tujua kono vale bembe ale lako mpaka atoa wewe ushachwa kwa makita si ocha ebashi mine ushaola bana lolo bakora bana wapanga banja logi itola bana ulo bamola bana banja itola bana banja kaula bana ushabota na bitu ashimanyiwa tune bya shide lakini wale hivi vile hivyo na hivi vile kile mwita bana Israeli agamba tena mone kone hata vile mokonjwa Israeli abele mwema mpaka kone bombo kone ula otole yatuma bibi yatana nibo bae kana batate usharati na uzinzi Israeli bae kana batate Manake usharati na uzinzi. Unaona macha msharati au msharati loma amana hivyo akone amewe ame na rosa liko ngoachi iwele bi na mzinja le macho le mbolo mwitaba ya shika kilo mali tabu ya lakini tena yakanumba muka kilane iyo mwitaba wewe video bila pesa video Boyeka na botanda sasa boyeka natenda boyeka na botati botati bwisame boyeki bwisame botati usharati lakini uzinzi hapana usharati unakaje bakale ale mbongo ali ya ato amona asona auto unaweza liko nangoa chie lakini boyeka wanachomba wanakonda ungolo konda sio ngemecha na vile uko sile mecha hivi yani mwana machi angakondwa aya wake obake balomi obashim lome tutende bashile yani bembe wazee mtangoa leo aya obashim lome lakini la kwanza atwitana wazee bazee bashilo leo anga ita usharati au bile otebo ala mbele mwana macha ombo uba watu wa msenge uba kanisa mpaka ayororwa uchaemba ule angama nivota akone butu bapake bakaja mahobi pakile bakaja mahobi iba wale mwita vipi lakini wale waemba tu atirana alama etiama bushu alo emba ni wale sawa nandume koko wende ya sagwa abu loma wechimu akese koko wende
hii timu leo mtu ampaka mfuko ya siba nyuma tu hivi ya embe iwa wale ya chila maengo Ushabe achira maengo mtushina nyata na lumiana akukuchiwa achira maengo hivi na hii siri ando ete bini ke nanzele kwa hii siri ando indo wa iko bibi ile ndoa lola za matena ile ndoa lakini ala kimu ndio problema hata wale boro la paka boe mo akira bajongwa bana bazela morambo chozi ya lumiana na ya bacha babele momaye lumiana no sinyatana achana na no mpaka tena yataba achana babele momaye ba Israeli londa ya babele kutamba yema londa imanyo lumiana machana ele raisi ma hata wangaje kwa mali unole ala chana unole tana bana ngatinzo kwa chumba bana hotel bana na bana baiki bana tumia vyabo vipemo lakini ana vipemo tubira bibi o mabimona sasa uwezo mpaka hotel nivo bob ile atina maango wana mambaka uwezo wale wa kipekee sio ndio watu wa wewe tuwele kuchaka machana no lakini bazema kuchaka na lumia na house ubazema betu mo machana no hivi tomo tenda juu ya bokondo mbabondo na tumwendele ni ongela nze ano bokondo bimwetwa bile bimwonyata bile na mzee anja ale hao angato nango byangena onato ele hao watu sasa mzee watenda nivo batwaye mukonda mabochi ma bitumanga ndio lakini bokonda bo ale na kwa lunu supu wa mona gole bile utofauta hata kama ale faranga chibile cha chichile ale chibimo obam ambochi nos na chile ambochi bile chibile vale chibi na chak na ke vale no changa na mabochi na faranga lungu sasa ale na eno chango na tukola bila tu baomba ka bamulela manga etano Marekani bino bashile mu mabele elfu $20,000 sasa batu bamu ya ole tubwele kwanza benuka o chuka ale anga asinga mbonda mu eta wakimana bile biashara niko no patela wa mana machi benuka ale to tenda bitwana makona ila kuikona asile ikonda mwana ombe ya iwani jando ikonda alondela damu mzee taluna talomea atasenge atobolo ame wangana ocho shete Ibrahimu bijanga batumine wakemambi ayolondela wakemana Isaka machi oba mucho wake ula mtoki naete bito beitanga au na mwana ombe ni wono ya mwana ombe anaola njela ula mami se osingote le chitene maja ichila maja ebi oba maisa atinya asanga Rebeka ale ichi ngote le se ma Rebeka sante chuwa yota ama maji aso chananya machos mtoto le nkalawa ni nkalawera asin twale ya biembe ambi abitomato ambi abitonkombo asimapa kwa kunumba ololumba baenda bimo bitu bikwatire cha yakendume au yandiche batu yona bokyo aho takitarabe liwelebele ikonde washira bili bikolete mwakole waucha mwana byangene sheta bechu abembe bechu bantu bena beya kulikira te mabochi maposo masua mipanga bika mienda kuchangana chinusuku itu vya kulama lakini alambe tebabele itu vya kulama mpaka kila mtu abele navyo kila mtu abele navyo itu vya onda ibona hivyo shitabe tulema ukonja mbembe ngo bashinda cyo mbembe chinsuku ro kutonga bole umongolo wae botonga ta bole umongolo wae ngo to manguya bato bana to yebe bana bako ndwe bana babushimbe apa to tumanyamanya bushimbe bana wandomyana machangu gato banshimbe bebeli mungu ndomyana bushimbe nando nama cyose aka mungu bushimbe to ebe yi be yaita on dolale elufuma omi mabeli elfi omi na nane elfi omi na chitano elfi omi na mtoba be yele manga bana bushimbe na bana lolongana bosi ya mbumalaya bana ya mbumalaya na mbembe tachuba malaya ashina mbembe tale malaya ilwa shiramani kutomo ngubele $5 no selo
aenda wakema 1500 pesa na pesa. Pesa na byose ngo 1500 mpaka to modemo unwa na ko ndio 1500 na byose byose tule muchimba Fama kironga sochela kema tionge aite mabuchi asuchira mali longe aite mabuchi no watana pesa na byose vile muchimba etelo mo mara chiko chongana ngana taimu ushie kwandesha no lakini ngo chote mabuchi yebo ne mochi yebo walo utenda mjo wala mchezo mchita tutele muchimba hao na longa sombo alonga ibombo na chos bombo na chos Bichale moko la vile mueta fanga chale moko ale bana be na uya yo kola be yo wala numangana nga tole tushikole na vile wewe Kongo tachele moko ama Afrika ndio lakini ono yo kola be ni ole bale mo mwana tukale wazo wako watu wale hivi yo mnavya na kapa mimi chita na kwa konja ni tu chita nsolo wana ala aso mama ngana pango mama ngwenda watu nsolo ikiana ya bana malenga bazee muomba maoni manze na make maoni mali mie kabisa na nongea na support laka angakura tunapikwa na nongea na ole kura mboya nze sasa shike nze anga ale watenda nivo ale babi mo mambochi sasa shike ukiuwezo utenda bokonda watu mwana wake mchwa mtu wambochi maomenane kwa mfano ukiuwezo uitenda mbochi maomenane vile mwana sikiwa mwana machi au ebonde na ebimo jouer ya kerole au mwonda ni manyawa uwezo uipanga mchwa mtu vile o responsabilité ya wakenza ni akebochi no se au ebonde au boss ba ita kwa lisho boss ba yana se watu mwana o konjwa mbochi kazi kio unatofafanulia vile jo eno changa ni chale mwana ala sikiwa mtu kwa mtenda wani mwana o konjwa bi sikiwa ala vile yote ni bo ale mo bebundi yana asia mchungi na sikiwa mwana na bebundi batende wanda wakonda loto bana wakonja bi sikiwa mwana ngaya baba bari musungula hope pia takana habe bino bakama tiwa mwana wa mocha mwana ale webundi mwana tare wa akiti nsuku yo tara mwana tare webundi mwana ale wangu yato abia takana okone ata abuto bazizungule tara wa mwana ale wa ay mana lo ocha wo mwe ya mana mochi wala mboka yose ya bo ndio si mocha mwa bibi kibe mo baba sanga baba mtu alonge basuira mali vitu vyakalo ala mbele asili kabisa ambo mali bi mwilo wala mo konzo mwana mbaka bo ila mali basiki wa mwana na yakyo mwana baya no umbo oza bata nda no ba yuburansa ya nyebele uchunga wachule enwa bale mweta bibo bata babo byoza na maguru mmoja kwa yabaye tu bayo koda mumati biwela la mbele lakini bamtamba basi moyo ule abana mpaka mwana huyo chomguru lakini tomo tabia bele bilio bamtamba mpaka tutukolangu ibale mweta bibi hata hivyo hivi bati vile ndani vitu yako karamba kuchanga na wale mo abatu changa na ile chibato bale musanga olia ekitomwe sekiwa mwana tanala mbochi wake mwa tanala awo wake mwana itombwe yabe imbembe tanala o wake mwana atu akagwa na kumaiwa mwana amaiwa angata ale mbochi mumara aolia yose mule mumanyama au lakini ni ni chilo lakini tuanza pala teremo olia ananja bale ole yani bano ba konyebo ndo sasa konyebo ngi mpaka pia taibo ichanga mitosa ngi hivi siko matana wao kama paka mbochi alikuwa mbochi aro aso yanga tale au tolo tawe motata ile lazima lakini bongo tenda sasa nze anyetela ina na mbochi wana mashi vitu vya koma hivi mbochi jeshi maana ino lakini wewe shiba sechukia kuna wewe mbochi sasa ndo ndani mnyamba boko lo nyamba yani kila wakembanganze awe ato soke bo aula obe ele ndi omwe mbochi anga mbochi teleo
bingi vitu vya kawaida au ile sasa sasa Nasa kana wakichoro na mbao. Wakichoro ndi. Ba kwe ajichawa bia ite ila msa. Akina wa pana oseja. Aba manaka watu na mitambo. Ango ma mitambo bibela au lete etenya. Ndi. Lakini byose yose nyanza nikenge ope. Dalonga we wakenjo o. Wakichoro sawa. Toa ongana nze swala nzima ya Bokonda na bya lochanga ale Bokonda ale bya ikavule vile bangeni kuliko bwana cyane juu kawaida hata Biblia bile bya chila mayango nze ale angawa bondo wemo etebyo na support ebyo sana lakini uno cyanga tuole mwayo sasa nishimonda itoche sasa muiwa wane mwiwo wa machana amu uchokondo na wane mwiwo wandomiana amu uyokondo ilete mwicho limu ita ibile na nsada bene wabokonda ba wane mwiwo amu uyokondo na wane mwiwo amu uchokondo mbole hawa watu kidogo otene ndibo na te wishe wito eti bidibile muunga kama mzimbele la sike mwiwo michwe bila vitu vya tambua alia mwiwa mucho wakae michwe lo angale mali okondana wake mwiwa tayo muna tayo mwitu wiki mali okondana mwiwa shwe ndatu agana yake ado ole bakeniki bino no chobe anaungabe mucho bela mangana kungwa ke mwiwa so asoko ama soko dai mubebe mangana kunge mpaka mbata wabile bienda tabia vile vile ama wote na binga ngabe muchobe kwa direcha hivi sasa bi mobe ama bochi anga muiwa mu yokon sasa muiwa wa machana bi muchobe muiwa wa machana kwa be mambochi na wewe wocho abu bashi cho bochi cho bochi na tena hivi muiwa wa machana na ko ngabe na vitu vile mu wati direcha nako tabe tena leo kimuweka na ngata kwa direcha ko abele muila bitu mbaka ndio taaba ngaba muumba na mabuchi owe wako jambuchi mama sana wapo na ile mbuchi bibi ili mu babi mzee ishumunda mbole juu ya Bokonda bo wetana na Bokonda mujo babitumana Bokonda wana mwana ayo konjwa lakini suku chibeti sasa tunaomba ujo hiyo ujo ayu shani ola tata ali yaone machi ayo ya yaone lo sina ba abenga ya to tende chonje mwetunje mona machi abenga wabo mbondo abimo etabile ali unalo bolene awa to bo agora machi abenga eti ni bo wa musere de to basoshi abe moyoto angilo mama na kuchibwe bawo akawa tote umuyakani na imumu yakani batene bawo kwa mwana wewe moto kwa mwana huyo kwa akawa eti chukua bucha ete ba yo moto wako wala lo basi ke baba sabia ulia ya kwa ibabele mu et na be tuto na eta ya chuba to ya chuba taita uma moto chiba chuba mochiba atene chaba keni bo association culturelle de Babondo ele uranya rubuso ndi ya tento manga wana makona byosi bino ni motana kuchisika na bwanda ndi nomba kakandi yabo ona bo moto ni kitu ya kemu ya wa ona la mama o wasilo bimba ona wakashumu cha vitu vya na yele na yele iposoma byose mbele achuba bazeo mamba betubale Marekani to ya tu ele na mimi niki wesile ono ole mzee santu mbele lo bikekwe msantu ale ole santu ale ono tuye ni nze tunalo sasa na ibila yoga nga yowa kauli ole iwali santu mbele bwana wa shilambo wacha bwana wa santu miti si ibi mungu ya kistori tubimongea bimo bito byamo bile bito bitenda una mana someleta kwa ndio tubamanga
wetene minire motenda jambo chisana yeye chaki kile muhilwa yatangushi kwa weke wanaweza gashi atuya unatupa hata kidogo Vitoriana yalibimo inaba tena na chimba unaba tena chimba kwa kushira tena ndio yangu yani angawa onde manya kidogo ngene Vitor baze ongera sana kabisa hiyo tuiande ole tabwele yose kama konda na vya miwechi na vingi byose bile eta mulo ndeta muwe nayo ndikiba ale bale mu buchaji na vida ba jiko chele yani angawa onda hiyo ta miva Marekani sanju wasiana sanju una bana cheke namba ju tunapa chibe aju ba tunapata bana wasiliana yake ju na inonge nile mbao watu washi onde eta hata kama inabana cheke namba lakini mpaka watu wao kema cheke namba yana toka kama mpaka ome yake nde yake ruhusa ya angawacha lakini jaribu una kiruhusa angawacha unasaidia yeye nipe angawacha na wewe wambe tu nipe juba tu bana ino alo angola list obe ino kwanza no itaje sasa shike anga ya gari muchinga garama yake epa shinamba yetera ngere kabisa bei ebabi abachina badole mama bele shike lakini shinamba imba kishina mtachanga bei ele bile no mtoto le chana kwa wele la sa to le shike baze to lenge to supportive to bya wetu na eno ele ya asili otende tapo mochiwa esa achuba biki achuba ali hizo la mera taramera hapa aya achuba ele emwe amabondo ko vitu byabo byalamo ibatena bitomanga byose na gamwale byose babotende byose bilemo ebiki byose bibantu kento bantu bitwale wabyangene wete bidimo tenda ndio bakene mu kutokotola bushuchi ndio ete bi atenda mzee atenda libo ole tabo emobochibo achuba na niva Marekani mzee nilongini mwebela kichina no mzee esanju melelo to asiliane na mzee esanju melelo mwana bashila hapo tuna epata ano niva Marekani lakini solo yaki ande elo ole nkambi ndio nkambianya rugusu ya bobiro aban la hapa ni baya pongezi but bali na chichwa na mama malingama hiyo initiative yani abalele benebene mwa etatua angeni ma iande ikila etu anga to asili amo bombo ele osiande bano mo entabi no bano etabi otende etu ya kweli prove le od akini etu yande wa yani abalele benebene mwa etu ya jabu na awachuba tulenge to asome awachuba na ni na hamu benebene mzee esanju anga mongwa yini obe anga bitabu tibinacho obe ine list ya kwanza na utubule bei mbele mchina lana china ni le joli ni maisha no Tennessee ni le mambo kwa vraiment ambre na shike yo stati nalo banyo stati nalo londa mtu wao au ni no londa bena amba tu asiliane tu ni tomeko ikyo contribution eto yo mboka eto ya tutolenti tu sapotea yo tolo le ngene ababondo hata kama batu bacho bana ngene ndabo sonu lakini tutangulizwa tucho baba ngene nozi ibi ile ya songa tu mondela nanze ama juu yabo ino eta kwata nai belo washi mwitenda shinde le chwe ibashi dara biwele yani ba mondela yande bale tena ngoma naki tena bale mwana misaada bo watele cho lomba karuye ndio yele bitamanga wala kineba tutawale mungu mpaka wetu vile mulugi vale muila bo mubi wati tumotenda mwambo atinjile yanga watu ni idinsa bizana tinji wazibi na wao moto wati chebo na tanjo ngale botenda lakini watu kama yako mbwa ibi to be support ibi to biose bilenge bilwe ele afizi tombo ibi ose bi bitobisa po shida yetu tumomona ni bale bashevo yacho iba shimfaika na lakini ba mwingela ngarama
botumia karatasi botumia tilia link ti ande ela yao to lenje to support lakini la ani piken sumari ya baze ole tawo ya chuba emwande na batu ba una support yande tawo ti ele to ya nia na balengi ba supportiwe na support ya manga ile support ya pesa affaire financière hii shida sana bamuna wani wana angayo badala 50 angamo mabele kila mtu juu kamilike inapendeza sana tafadhali nzeno wasiliana nacho nene sana shikanga yewo tuto falanga hicho support into wacho chola au bila bana tuni nao na tuni rangi ndio kabisa tunaongea nze vitu vya bondo na tole mada ya bokonda mzee tubwele sasa tofauti Mungu au wale kuna ema yishi eno pindi na ile pindi ya utubwele difference au utubwele ngene na basonu babole bokonda ba ale mtu amu uyo chakolo lo mona machi mtu amu ucho aitelu mona machi tale na ile talo ego ile nafasi hilo ndela mwenyewe machi na ichi na yake ba undane bene mpaka bala mos na eno epindi mtu mwenyewe umuyo londo ake machi lakini kwa batimba ronge bwa tubole ini mamona bitu vya lambele wewe ngine ma bitu wewe tawa bembe ikotoko na numbela ake numbela taikyo benga hivi numbela ake taikyo na marwati ma bibembi numbela taikyo na marwati ma itondo numbela taikyo na marwati mikura kwela numbela taikyo na marwati mishile ebele yangene manga bako no soko ndani numbela na bana to babele mo kona tramase bale babele mulama machuma paka hata nusu bale machumba tabate na hivi na Israeli baba Ibrahimu isakataki rocha Ibrahimu tu akamana ayo wakamwacha ayo changela Isaka wakemwacha ayo changela Isaka machi na wala watu wale babele mulama cheta wana bachinsu kwa mibamba bama chira maete lomu mechi lele bokonda kwa mechi satu bokonda kwa mechi na cha ayo kana matu wete bibembi numba se aka wasile ya bibembi aya kana matu bashete marwachi baile bumbe ezo se aka ruwa na mara marwachi lakini ndio mwana wele bo wele yangine manga lakini changanade mukashero nzuko mwenyewe aisobolele nara usobole atulecha lubanja lwa mulumanga batu emana tabule mulama baba muchanganu na mwenda mwana awate mwana wange na ama awibonga mwamba karache ntungo mwana machi ibivyo tunyata nabii na engele tubabembe tababe ikamomalaya tale abeleo tatemo ba malaya betu bomala tububile mpa bale embo be unaza sanga gomo ntambala ose mtunga betolo tungamba tubena malaya mutungo chibala liyabo lali bila kichini kama hana lalo ongwala abele malaya weso si bombo la wachungwa baba chungwa palitenga abela mbombo shobele posa au ningo ativisi choto era nabila yengera nanu ate ndo makarangana ilo kwa iyo malaya au ole wala tu mungu onge malaya lakini tunusuku bana ba chibose tulemona be ya ulamanga na wetu wala ba chashile bana ona ambe na orang mana ile awali ndio ale chila mahemu tusimona tugabucha wetu bana misia bamala na ba chwale machumba ba shete mu malaya iba siba malaya kina siba membe tabikio ba ho na mbembe tabele mokoranya bilongo mpaka wali konza nanya mpaka kona na bechobe tu yato babe msawa wembo wa oma hivi yengo tunataka wabembe hivi sasa isha konda na banyambilo ibile shida bile tubele mosene changana mike
wayo kadana na abanyebirondo abanyebirondo bange tawukimana bwe niliko biko echanzo wecha wanzo lakini mbembe tebebe libi oso mbembe suteji wa bomana ele bula na wamen lemo muwa ata mona lakini abanyebirondo itenda wabene limona ele mweto na logi tuete mikenje ya zone ya ile atuma tuitwa ema na miwa wala mta wana anye Mungu iwe abanyarwanda iwe abarundi iwe abamushi iwe ababira muba tatone akanto akona nyabongo batosi wo wale mwana tanako mpaka ko ndio machawe hivi tushibogera nze bitumangano nato emu ndele yongana lakini tushimo ombolo aite mwishoni bi sasa mzee ni eti nungi asongano mzee wabatike ba kamati ya babondo na tennis banu baze ole mwele akundi ya baze tawale baze bote lakini ojo ba mwele akundi ya baze ya ona tukola bile babondo ano ba Marekani na babondo ba otoka yo be experience wa mona bimo waze bondo nkambi na obelobi yola wa mona bia endana mali ama marenga bimo obo kambi tu ya bondo ano abi ile ya songa kidogo tu wabatike tangu watu mboka bondo yakoni ile wa mtu mino byama bya gutamba kwa ise byama yakunyele bondo mbembe bintu muchu ewotego indoki elongo ibita ira bembe tawe kikire mone wana engelongo babele lakini bite bachokona mbembe yo kambi mbembe akonea lo shilwa polo imayono bashela ke ono bashela ke ora tatu twike go numu tubera ke bano mule baluri tatu twike numule baleka tatu twike mbano ya kyoba tatu twike lakini osi bitaba kyoba na banke bose mbele ama omuntu tubiri ntunga umuchu tobela ndonko tobela ndo mbembe tobela bomuchiwa bana babo beno lakini ono yakambiwa kana yola ano wange ele tuloge bero kabyogi au ukana ono onse aloshi batibola na ayonga ubuka ono ila eti ya ubuka ono kone nanga tatwale ila eti unto kona ono manga na to yakana manga ono tunamona nusenge maike maeta kana mabetuna beti ba tu sola ma onde maeta kana na hivi tuile musho somo ma to bale matana ose wa msinya ka walala wa simu enda wa simu chuma hale yobe achi lakini bibi boche wa mwibocho tole maabu male wakati tole amabu to wa mambo mitukaji mbona kwa ndikola wapata aksida au babeni bakala loma onde tole onde na bama ngabishi milema bakala ma hii tunamwona kwa kona uno loshi maekya na hiso ina tena ya mambo vitu vya kona inta za mwanzo wetu na onde tocha hicho na no swali wale tu ale omo bato tenda bile tubakelo akyo bamwele ele timu ya tubakelo ngakamati eso onda ufafanuzi au support ya kifikra baki ya obaze maana ba obaze mzaji wao ito manchmonda ni eneno nafasi una yake experience ya babondo nkambi ile picha bya bile nayo mbondo na ula Marekani no sangana hapo pale bin lakini ano hata ile dosari ya loshi ya siga ya siga bembe na mona loshi sasa si changa tu wala
itu ya lusi to wala iko kwanza nicho tocha lusi ile kwanza lusi eno lusi tu nicho ndani mani definition ya lusi iko maanisha hivi lusi ke uchiwa ibolana uno tele twelo ngui angoli tuviva mshinya ka ila China msimu ila China mbongo ila China mabongo bosho wabongo atashibaso basinya ka olo wabunyaka babo bano basimu olo wabo msimu angani simu to hapa jitu olo wabo asibe waso lakini ana beta vivyo ala mbele mwana wa chelela ule yo tawala ni yo ibowe yatumile wetu twasobola bashome mchungu twasobola baono mbongo no wanganji bene uno eti aule uno bede pite mbele kabisa jirone mchungu twasobola balemba jimbele twasobola na bange batomjira babele mola mwana wa beni wa teroso wange no tende aba itu twasobola to wakila bai sobola mwene maru mwana wange mbakala bibi nele tyo ina ebina batu ele apani wale wetu angali wena mikinya sona apana sobola moto kumana tale sawa asa tayo sobo pishana kwa wana sobo ibi sawa tushila mwisho imalisha na twakanya sana uchowe munda vitorola nitochangelela mpaka ino cyanga nishimongea nanze asukuna nchobo nakanya longe nze ibana ove ino byanje byose na ambo na eno ya mwisho yona bwela mbondo wose muungo oshibatiko uungo ino cyanga karibu sana babwele wimalishe etu yeshie natenda bachuba bodo to na ewe au ito to ebila bitu bike kirimo echu ito mbwe garu ondo ile mwitwe yabe to matwika bolushi mbembe to ise to alo muchunge mbembe bas ise walo aluntoga umuchunge o wale elake itendo kuyo mshelake itendo alendo apana itendo alendo kuyo iwe na to lole amakonda to aicharo ikonja bana na bana watule mokonja mikenge tele sawa o chalo baba wana she asile mbalanga simu yakunda nongo mena ovyo lakini ona kibeyo na chitano mama be abe mwana ale ntore bene aile atira na angu baengo kene vitu abembe tumena emo tumangosungola nibyangena pana tole masala uno twa isaa twa lobulelo mboka na kila mtu aitemu etu abo mboko to mboka kila mtu ave na numba amemo omumembibi yakolo weta to mboka wakero mbele asante bana nakanyama sasa ite imalishela nonge nakanya sana mzee bana nafasi longe abe chandele itoelela atubel bolamu anga nafasi nyingine napata ibino wataja ole na mona shiri na shida kabisa nalopika simwe muona tocha waunda to tende juu yae ina uwela wana ntazamu na tenda sawa mbemda ni andaye kidogo ubele bini ikeno uwela mzee nakanya sana owe ndema ni vile hiyo contact ina wasi ni vimo tenda mzee nongele awe vile kaida lakini na ujaribu itocha kama wadana wala mzee akiwa simple wasiliana yake nose na wasiliana yake na wasiliana wapi lakini ile simple inaloungwa isimple bena inaona na mzee toshile wala angao baunge mamba angao ungenze utajibitu yuma wala umia tebiwa yuma unile mzee na bechuba tubabondo mu bechu generation mpya
tunufaike na vile vitu vile na wazee bibi mwetu ali na anga akwanzi itomona channel yetu Kibochibwa Jofa Media na to osi subscribe. Asante sana abecha atoele sana. Asante sana.